No decirlo de mi vida. Sin internet. Unas ratas de laboratorio profesional, como las de los científicos. ¡Me queda perfecta! Necesita de tu originalidad, Mary. Aunque ahora te queda un poco grande, yo sé que algún día harás cosas muy grandes. ¡Es loco! ¡El mejor inventor que ha habido! Desde ese momento, tomé la decisión de inventar algo grande. ¡Control remoto televisión! Algún día, ¡el descalviciador! ¡Autovolador! Monotraductor de ideas. ¡Aves rata! ¿Cómo están mis pequeñines? Soy bueno a ayudar a mi pueblo natal. Una pequeña isla tapada por la A de Atlántico, llamada Isla Bocal. Éramos famosos por nuestras sardinas, hasta el día que la empacadora sardinas Baby Brent cerró, porque el mundo empezó a considerar que las sardinas eran súper asquerosas. Entonces, nosotros terminamos comiendo las sardinas que nadie más quería. Escarpadas, fritas, hervidas, secas, en golosinas y exprimidas. La vida se tornó gris e insípida. Pero cuando todo parecía perdido, enfrenté a la derrota y vislumbré la esperanza. Hola, hija. Y yo sé que ya que estás. Oí que para reforzar las cosas de aquellos Mi nombre es Kim y estaba a punto de inventar una máquina que convertiría ¿Ya tiene visitas ahora? en ¿Y tú qué milagro? No. Dice, salud. Pero aquí dice, mira, enfermedad del corazón. Haz una pasta de miel. Yo sabía que sí. Bájale. ¿Quién tiene el control? Yo. Esto reducirá el colesterol en las arterias y prevendrá en el que el paciente tenga ataques de corazón. A menos de que bueno, pues llegas a eso, pero te limpia las arterias. Esta es la miel con Interconexión. pero bueno, ayuda a retener el strawberry con microter y de vacío. Contra la artritis reumática, contra los pacientes apachurro chico de botones y no funciona. Sí funciona al fin. Bueno, sí, yo sé que sí funciona. Pero ahí cuando está haciendo todo eso funciona ahorita. No, porque se fue la luz. Se va la luz. De tanta energía que usa. Para la digestión, para los tratados, para los tratados, pero mande. Y o sea, reduce lo de la a ver, 8 pesos. ¿Le falta un peso? ¿No saca de 9, verdad? Sí.
Reenergización de unidad. Sí, mi vida, sí te entendí perfectamente, corazón. De melón. Adiós, papá. Ok. No sé, pinche gramo tan duro. Doña May, ¿le puedo pasar 2 pedidos, por favor? Estos inventos y consigas un trabajo. No, porque Bájale, tu mamá está con el teléfono. tu tecnología Mano, permite. mire, es 1 en Ardo 405. Dime, 405. Mire, 1 en Ardo 405. Y 405. Nardo 132. Cargo más rápido con mis datos. ¿Eh? Cargo más rápido con mis A ver, datos. quita el altavoz, doña María. Sí.